Төрөөбүт төрүт тыл күннэрин түмүктээн Хибиэрэп киинигэр дьоро түһүлгэ төрүттэннэ. Оҕо аймах араас сахалыы оонньууну өрө тутан, үөрэн-көтөн, илии тутуурдаах буоллулар. Хабыл курдук тохтор сыталлар мастар уонна кубик. Ол кубик разноцветный уонна ити мастар. Ону кубига бараҕан өҥтөххөр кыһыл маҕан ол кыһыл чэ түстэ уонна кыһыл маһы ылан маннык хомуйуохтааххын. Мозаика. Киһилэр булаттыыбын. Былыр-былыр сирэ барахсан сириэдэн ситэн, симэнэн киэргэнэн, силигилээн сиэдэрэйдэнэн, кэҥээн-тэнэн, уһаан-уунан устата биллибит, туората көстүбэт, улуу дойду буолан, унаарыга оҥорон, күннэтэ күөрэр күннэнэн, умайа туолар ыйданан, аҥааттар алаастанан, сытыары сыһыыланан, тумара толооннонон, орохсоор оттонон, баһаам элбэх мастанан, бастар бараммат уулунан, үөскээн ийэн турбута эбитэ үһү. Таабырыннар инин тайбыппыт инин уонна өссө туох эрэ пазл курдук утаммыппыт. Олонно быаҕа туохтар чараннар инин угуллар туох онньуона. Сахалыы алфавит. Ага, да тугуннун? Понятно. А, ити буквалар урталыгын да? Саха оонньуутун үгүһүн уһуйаан үлэһиттэрэ анаан-минээн кэлэн оонньоттулар. Кинилэри кэккэ баан үлэһиттэрэ эмиэ көҕү өрө туттулар. Төрөөбүт тыл сылыгар анаан биһиги эмиэ уонна бэйэбит Тулукчаан детсад экономическай били хайысхалаах буолан Үпчээн хонуута диэн бу оонньуу айбыппыт. Хэп коллективынан манна буоллаҕына сүрүн геройдар Үпчээнэ бар уонна Харчылаан бар хэп. Манна буоллаҕына сүрүн сүрүн өйдөбүлэ диэн экономическай өйдөбүллэри өйдүөхтээх. Аха уонна хас хаамыыларынан буоллаҕына сорудахтары толорор. Манна бааллар остуоруйалар, үлэ-хамнас, үп-харчы, дохуот, ороскуот диэн өйдөбүллэри оҕо билэригэр туһалаах уонна били кэлин саха тылын эмиэ сайыннарарыгар барыта сахалыы оонньуубут, уруһуйбут барыта бу бэйэбит туоҕунан барбыта. Киһи сөҕөр-махтайар, Сунтаар дьоно олус элбэх сахалыы оонньууну айан-тутан, ыччаты сайыннараллар эбит. Оҕо оонньуур кэмигэр ийэлэр-аҕалар көмүс ньээкэлэрин туһунан кинилэр инникилэрин түстүүр кэскиллээх кэпсэтиигэ кыттыһаллар. Сэргэх сэһэннээх, кэрэ кэпсээннээх, түһүлгэ сүрүн ыалдьыта, саха тылын, култууратын сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрэ сылдьар Анатолий Бурнашов буолар. Урут даҕаны Хунтаар сиригэр кэлэммин сүрдээх элбэҕи иҥэринэн, билэн-көрөн, Хунтаар дьонун сэргэтин кытта алтыһан барааччыбын. Онуттан бу да сырыыга арый балай эмэһин өр тохтобул кэнниттэн кэлэммин манна дьону сэргэни кытары алтыһан сүрдээх үчүгэйдик дьону кытары бииргэ буоламмыт үлэни-хамнаһы тэрийдибит. Онон мин Сунтаар сиригэр-уотугар, дьонугар-сэргэтигэр бэйэм туспа махталлаахпын уонна этиэхпин баҕарабын чахчы бээлэрин аха буолалларынан киэн туттар. Бээлэрин төрөөбүт төрүт тылларын дьиҥнээхтии таптыыр, төрөөбүт төрүт дойдуларыгар бэриниилээх дьоннор бу Сунтаар сиригэр-уотугар олороллор. Саха ыччатын инникилиир, кэскиллиир туһугар үлэлэһэ сылдьар күндү киһибитин биһи дойдуга Күөрэгэй түмсүү анаан ыҥырбыт. Уопсайынан тэрээһиҥҥэ эрэ буолбакка, үлэҕэ, сынньалаҥҥа, уопсайынан дьарыкка оҕону барытын бииргэ сылдьа, илдьэ сылдьыахха диэн. Бу фестивальбит ол иһин оннук ровно бу олохтоох оҥоһулла турар. Оҕолоргун илдьэ сылдьаҥҥын мунньахха сырыт. Оҕолоргун илдьэ сылдьаҥҥын үлэлээ. Аха, барытын көрдүннэр. Биһини көрдүннэр, иһиттиннэр, ону өйдөрүгэр хатаннын. Ыһыахха эрэ буолбатах, улуу күҥҥэ эрэ буолбатах, көннөрү күҥҥэ. Кэлбит, көрсүһүүгэ сылдьыбыт, толору истибит төрөппүт барыта маннык кэскиллээх кэпсэтиилэр олус туһалаахтарын бэлиэтииллэр. Араас тэрээһини барытын кэрийдибит, мастер-класс бөҕөн көрдүбүт, особенно ити детсадтар киэннэрин сэҥээрдим. Анатолий Бурнашов биһиги ырыаһыт эрэ быһыытынан билбэппит, тоҕо диэтэр кини саха сахат оскуола тэрийээччитин быһыытынан эмиэ билэбит кини саха тылын өрө тутар саха иһигэр биир биир сүрүн киһи буолар. Онон буоллаҕына маннык кэлэн Хунтаарга кэлэн саха тылыгар ити көрүүлэрин үллэстэригэр үллэстэрин эмиэ сэҥээрдибит. Бу манна оҕо дьоннор саха оонньуутун өрө туталлар. Онтон аттыларыгар кинилэр кэскиллэрин төрөппүттэрэ кэпсэтэллэр. Оҕолоргутунаан бииргэ сылдьан сайдыҥ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова-Кабельянова, Радомир Сергеев.